Виктор Николаевич Кабановлэн война нуналъёсты синкылиостэк тодаз ваемез уг лу. Ож кутскем сярысь ялэмез уг ни тоды, солы 5 арес вал. Мон старший, Сашка с 37-го года кыкетӥез, и сестра Наташа 42-го года соку вал. Остальные братъёс, сузэръёс, котькузя вал ми. Сокем шукмыса ми ӧм улэ, и трос картошка мерттӥськом вал. А деревняын, конечно, шукмысӥ соос, это, пиналъёс. Эше вал мынам Девятова Пася. Отын, ну, посёлокын. Со кураськыса ветлӥз, а ми атай вал дак кураськыны ӧм ветлы мон. Атаезлы бронь сётэмын вал. Война аръёсы со Пичи Пурга ёросысь Уромын чугун сюрес вылын ужаз. Доры уйлы гинэ бертылэ вал, тодаз вае Виктор Николаевич, но изён интые куд кутаса пукиз. Одӥг парезлы 500 грамм нянь юдэс сёто вал. Коть нарзэ адӟиськиз. И ачи мон отын Уромын, это, путь дуртӥ ветлӥськом вал школае. Поездъёсын ведь, ну, нулло вал, ну, отысь, это, западысь, ну, вал разбитый танкъёсыз, а отчы нуо вал адямиез, солдатъёсыз. Туж трос пленнойёсыз нуо вал, адӟиськом. Эшен кык ӵошен ми вал. Бертӥськом вал школаысь но. Ну и немец шуэ: «Komm, komm сюда». Ну, и мон лыктӥ но, мыным консервной банка сётэ. Вормон нунал сярысь школаын ялӥзы, тодаз вае Виктор Николаевич. Шумпотон пумтэм вал. Аръёс ортчыса но со мылкыд уг ышы. Вормон нунал Кабановъёс понна семья праздникъёс пӧлын. Соос пиналъёссылы но, внукъёссылы но ож нуналъёс сярысь одно ик вераны тыршо. Историез тодыса гинэ туннэ нуналлэсь дунзэ валаны луэ. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».